drugačija. Postoji legenda da je jedna butikašica imala stila i istančan modni ukus. Gospodine, taj džemper je kao saliven na vama, to je sjajno. Baš crveno ide sa zelenim. I sad skoro je jedan poznati pjevač, ne bi ga imentovala, kupio isti takvi. Ali vama taj zmaj puno bolje stoji. Nekako vas otvara, a to je sa printom sad moderno. Postoji legenda da jedna butikašica nije klela gazdu kad je morala svu noć da slaže novu kolekciju. A šta trpava novo kad ni ovo nismo prodali? Gdje ću sa ovom robom? Ovo je strašno. Nema gdje se ni okrenut. Dobro je, požuri ovaj vozač, mislila sam na čas na muziku neće da izađem. No će me Zora naći među ove rafove. Postoji legenda da je jedna butikašica ispratila mušteriju s osmijehom, iako ništa nije trgovala. Kako je ovo majmunče dođe ovdje isproba 10 majici i ništa nije kupi. Stip se ne pokazujete u pare, to bože, a koliko je ovo, koliko je ono, baš je džabe, super je i ne kupi ništa čine na p***ana. Pogledaj ga kako se vuče i on ima para i ukusa, seljak jedan. Postoji legenda da jedna butikašica nije uz novčanik probala da uvali kofer za preko okeanske letove. Ovaj vam je rozi kofer predivan, slaže on se uz novčanik, a ide on 100% i uz taj džemper na V izrez, znači prva kategorija, kako dobro izgledate. I brada vam nekako dolazi do izražaja. Samo mi nije jasno ko vam je sklopio te cipele. Djevojka. Ne znam kakva je u kuhinji, ali što se tiče mode, Boga mi poslušaj ti mene. Postoji legenda da jedna butikašica nije imala transfer iz glavne ulice u Deltu. Sutra će mi javiti za onaj butik u Deltu, ne mogu više ovdje. Stres svaki dan preželjavam, za isto tako ja ne mogu, dođem kući, glava mi je kada su me bumbari izujedali. Nije sam ni platu primila za zadnji mjesec, znači stvarno jedva čekam da se maknem odavde, Delta je zakon. Postoji legenda da se jedna butikašica nije lomila da usluži poznatu ličnost. Super vam ide taj pančuste ugljerice, vjerujte mi. Pa mislite da probam? Jao, Lino, pokida si sinoć u konobu, izvoli što si treba. A gospođo, zahvalih sam ovaj pončo, hoćete li mi pomoći? Oprostite, gospođo, Lino nam je došla, samo moment. Reci, dušo. Ja sam Stašić, Lino, obući ću nešto fino. Postoji legenda da jedna butikašica nije puštila dugačak jezik na gazdu. Kakav je ovaj gmizvac zdepilirani, 2 mjeseca plate nismo primali, a on bogomi novi auto 50-60 poveo je djevojku na Jovanova korita tamo u onaj wellness centar, znači svaki način, moderni sat, priča se po Crnoj Gori da je gazda butik i to, a mi plate gledali nijesmo, niti ćemo gledati, ljigo jedan ljigavi. Dobar dan, djevojke, je sve u redu? Gazda, dobar dan, kako ste? Evo, razvijalo sam pitu neku sinoć ispremala, hoćete li jedno parče da probate? A ne mogu, jeo se neke lig jutros na Zoru, ne mogu. Postoji legenda da jedna butikašica nije čitala žutu štampu u toku radnog vremena. Izvinite, da nemate broj 42 od ovih? Je li moguće da je Goca Božinovska ovakvu glupost napravila? Ja se izvinjavam, da nemate 42, rekao. Ne mogu da vjerujem, Goci Tržan, momak mlađi 15 godina od nje, o čemu ona razmišlja, ljudi moji? Curo, izvinite, 42. A nemamo što si navrao, brati, onako je popis, vidiš i da ne radimo. Drugačija.